Hi guys, welcome back to the channel. Guys, this is lecture number 8 and yeah, we are going to see graph traversal और ग्राफ ट्रेवर्सल का लेक्चर नंबर 8 है। लेक्चर नंबर 7 तक ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है और जो लोग पहली बार आए चैनल पे तो उनके लिए ये जो ऑलरेडी होता था मैं एल्गो का पूरा कोर्स होने वाला है, द एंड होने वाला है। उसके पहले हैशिंग रह चुका था तो हैशिंग भी हमने कवर कर लिया है और पूरा एल्गो जो है हमारा 802 एडवांस लेवल बोल सकते हैं, एडवांस लेवल का हमने कवर कर किया हुआ है। और इस वीडियो में हम ग्राफ रिवर्सल का एक नया वीडियो देखने वाले हैं। ओके, लेक्चर नंबर 8 है। बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। यदि आप पहली बार आ रहे हैं चैनल पे तो ऐसे लेक्चर्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर यदि आप गेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं या आपके फ्रेंड्स कर रहे हैं देन यू कैन शेयर देम आल्सो, राइट। सो लेट्स सी द ग्राफ रिवर्सल इन लेक्चर नंबर 8, दैट इज अ टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग। ओके, व्हाट इज द टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग? सबसे पहले ये टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग आपको अगर याद हो, इट इज अ it is a application of the DFS algorithm. So this is the application of the DFS algorithm. Okay, और टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग जो होता है डायरेक्टेड असाइक्लिक ग्राफ में अप्लाई होता है। एप्लीकेबल on directed acyclic graph. So topological ordering is applicable on the directed acyclic graph, जिसे हम DAG भी बोलते हैं, DAG DAG। ओके, DAG DAG। तो DAG में हम टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग अप्लाई करेंगे डायरेक्टेड असाइक्लिक ग्राफ पे। कैसे करेंगे अभी देखेंगे। एंड इट इज एप्लीकेशन ऑफ द DFS एल्गोरिथम। दीज इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यू हैव टू रिमेंबर। ओके, सो अगर कोई पूछता है आपसे टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, सिंपली ऑर्डर ऑफ ई बी प्लस ई। व्हाई? बिकॉज DFS, because DFS, because DFS. So what is the time complexity of applying topological ordering? If anyone is asking you, simply you have to say order of B plus E, because this is the application of DFS and we are using DFS for finding the topological ordering. Okay, गेट में न्यूमेरिकल क्वेश्चन कैसे आते हैं? गेट डीए में क्वेश्चंस आते हैं और सीएस में भी आने के चांसेस होते हैं, तो वो आप देखने की कोशिश करते हैं। So सबसे पहले डेफिनेशन ऑफ डैग देख लेते हैं। व्हाट इज द डैग एग्जैक्टली? ओके, अगर आपको नहीं पता डायरेक्टेड असाइक्लिक ग्राफ। So a directed acyclic graph is a fundamental concept in graph theory. DAGs are used to show how things are related to depend on each other in a clear and organized way. Okay. So a directed acyclic graph is a fundamental concept in graph theory. ठीक है, fundamental concept होता है ग्राफ थ्योरी में, अगर आपने discrete mathematics पढ़ा है तो। DAGs are used to show how things are related or depend on each other in a clear or organized way. So DAGs जो हम हमारे होते हैं वो शो करते हैं कि कैसे चीजें आपस में क्या होती हैं, जुड़ी होती हैं इन अ क्लियर एंड ऑर्गेनाइज्ड वे में। ओके, ठीक है, चलो। तो सबसे पहले डैग देखते हैं। डैग एग्जांपल क्या है? देखो, अगर आपको बात करें अगर इस ग्राफ की 1 एंड 2, 1 to 2, सो दिस इज अ सिंपल ग्राफ, सिंपल डायरेक्टेड ग्राफ। डायरेक्टेड ग्राफ की बात होगी केवल, अनडायरेक्टेड की बात नहीं होगी अभी। ओके, सो अगर मैं आपसे बोलता हूँ 1 इज देयर, 2 इज देयर, ऑल्सो 3 इज देयर। Okay, so this graph is cyclic or not? This graph is cyclic or not? I have to just ask to you that cyclic or not? Cyclic or not? This graph is cyclic or not? So what you have to think? You have to think about the cycle. Okay, from 1 you are going to 3. Okay, from 1 you are going to 3. Can you go from 3 to 2? You can't go 3 to 2 because this is the age from 2 to 3. Okay, 1 to 2 we can go, but 2 to 3 we can't go. Cycle means what? We have to start one up from one point and we have to come back to that point. But here you can't have any cycle. So this is the acyclic graph. This is the acyclic graph. Even though it is looking like that ki cycle has been, but this is the acyclic. This is what? Acyclic ग्राफ। तो इसमें हम डैग, अगर कोई ग्राफ हमारा असाइक्लिक ग्राफ है तो उसमें हम क्या कर सकते हैं? वी कैन अप्लाई टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग। सो टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग इज एप्लीकेबल ऑन डैग ओनली। अ डायरेक्टेड असाइक्लिक ग्राफ आपने देख लिया क्या होता है। ओके, सिंपल थिंग इज दैट 1 इज देयर, 2 इज देयर, 3 इज देयर एंड 4 इज देयर। ओके, so 1 to 2, this, this and this and this. This graph is cyclic or not? Okay, so let's say I'm starting from 3. Let's say I'm starting from 3. I can go 3 to 1, 1 to 2. Again, I can come back to 3. So there is a cycle. There is a cycle. If cycle is there, if cycle is there, then graph is cyclic graph, and we cannot apply topological
ordering. We can't apply topological ordering in directed acyclic graph. Okay, sorry, directed graph, acyclic graph, cyclic graph, cyclic. So this is the acyclic graph, so that we can apply in acyclic graph DAG. How we'll apply? We have to see. Okay, so if graph is cyclic, we can't apply topological ordering. If graph is acyclic, then we can apply topological ordering. This is the simple thing. Okay, so कोई भी ग्राफ अगर आपको क्वेश्चन में देगा तो वो असाइक्लिक ही देगा, क्योंकि आपको टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग बताना है, कैसे हमें ऑर्डरिंग में डालना है. ओके, फॉर मोर एग्जांपल्स ऑफ डैग आप देख सकते हैं. सबसे ज्यादा अगर एग्जांपल की देखने की बात करें, ए बी सी डी ई बी. ओके, सपोज दैट आई एम मेकिंग लाइक दिस लाइक दिस लाइक दिस लाइक दिस लाइक दिस. ओके, I can go A, I can go here, I can go here, I can go here, I can go here. Suppose that here F is also there, like this, like this, like this. So this is the acyclic graph, simple acyclic graph. This is the simple acyclic graph. Okay, you can say that acyclic. यहाँ पे कोई भी साइकिल नहीं मिलेगी. तो आप बहुत सारे एग्जांपल देख सकते हैं डैग के, डायरेक्टेड acyclic ग्राफ के. So what is the meaning of that? Graph should be directed and it should be acyclic also. So that is the meaning of DAG, directed acyclic graph. So graph should be directed also and acyclic also. Cycle नहीं होना चाहिए. So that we can apply topological ordering. Okay, now topological ordering and sorting देखते हैं. सबसे सिंपल तरीका जो होता है, गेट में क्वेश्चन पूछते हैं वो. So topological ordering, sorting or directed acyclic graph. For directed acyclic graph is a linear ordering. What is that? That is a linear ordering of vertices, such that for every directed edge u v vertex u comes before in the v in the ordering. Okay, topological ordering for a graph is not possible if the graph is not DAG. अगर हमारा ग्राफ डायरेक्टेड acyclic ग्राफ नहीं होगा, then we can't apply topological sorting. So topological sorting is only applicable on the directed acyclic graph. That you have to remember. Okay, so what it is saying that कि topological sorting for directed acyclic graph is a linear ordering of the vertices. Okay, linear ordering मतलब हमें vertices को क्या करना है, एक लाइन में जमाना है, बैठाना है, such that for every directed edge u v, vertex u comes before v in the ordering. Okay, suppose that we have a vertex u and we have a vertex b, and u to v there is a edge, so the topological ordering will be u then v. What is the topological ordering? U then v. Okay, if suppose that we have a vertices like this a b c, then topological ordering will be then first a. When we have a we can say that a as we have visited, we can remove this one. Now we can visit v, we can visit c. This is the topological ordering. So if u to v is there, first we have to visit u, then we have to visit v. This is called topological ordering, because in this, see that in u there are no dependent person. यू में कोई भी डिपेंडेंट नहीं है. जो डिपेंडेंट नहीं है उसे निकाल सकते हैं, जो डिपेंडेंट नहीं है उसे क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं. ओके, अब एक एग्जांपल समझने की कोशिश करते हैं कैसे होगा. ओके, देखो यहाँ पे हमारे पास ए बी सी डी एक ग्राफ है एग्जांपल के लिए, ठीक है. अब देखो यहाँ पे ए किसी भी डिपेंडेंट नहीं है, मतलब ए पे कोई भी एरो नहीं है. डिपेंडेंट का मतलब क्या होता है, पी मतलब एक वर्टेक्स पी है हमारे पास, पी यहाँ से कोई भी एज इसके इस पे जा रही है, ठीक है, एंड क्यू है एक हमारा वर्टेक्स है जहां से कोई एज आ रही है. ओके, सो हियर सॉरी यहां से जा रही है, समझो यहां से कोई जा रही है एज बाहर को, ठीक है, यहां समझ लो कोई एज जा रही है बाहर को. ओके, सो हियर P इज डिपेंडेंट ऑन समवन. किसी पे डिपेंडेंट हो सकता है, ये पता नहीं मुझे कहां से एज आ रही है, बट Q इज नॉट डिपेंडेंट. अगर एक ही एज था अभी तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि Q इज नॉट डिपेंडेंट. तो P हमारा किसी पे डिपेंडेंट है, तो उस पे क्या आ रही है, एज आ रही है. तो यहाँ पे देखो B और C, यहाँ पे B C D डिपेंडेंट है A पे, क्योंकि A टू B एज है और A टू C एज है और A टू D है. तो B डिपेंडेंट है A पे, C भी डिपेंडेंट है A पे और D भी डिपेंडेंट पे. सो ऑल B C D ऑल थ्री आर डिपेंडेंट ऑन A, बट A इज फ्री हियर. So we can apply from A. So in topological ordering, they will not mention the source. Remember that in topological ordering, they will not mention the source. I can write here, there is no source in topological ordering. Okay, now so A is not dependent on anyone, so we can print just A. We have to maintain linear ordering, so we can just printing, we can print the A. We have to just print, we are printing A. When we are printing A means we are deleting A also. Then we are going to delete. When we have deleted A,
दिस एज ऑल्सो विल बी डिलीटेड। जब ए ही नहीं है तो ए में एजेस का क्या मतलब है? नाउ बी सी डी आर फ्री, बी अकेले फ्री हो गया, सी अकेले फ्री हो गया, डी अकेले फ्री हुआ, ऐसा हो गया। ए को हमने डिलीट किया तो ए हमारा हट गया और बी सी डी अकेले हो गए तीनों, ये तीनों क्या हो गए? अकेले हो गए। जब तीनों अकेले हो गए तो हम किसी को भी ले सकते हैं आपस में, क्योंकि कोई भी एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं है। जब हमने ए को ले लिया तो बी सी डी हमारे फ्री हो गए, तो ना हमारा बी सी डी फ्री है, हम किसी को भी ले सकते हैं। पहले पहले बी सी डी को ले लो, या बी डी सी को ले लो, या बी सॉरी या सी बी डी को ले लो, या यहाँ पे ए है, ए है, ए है, या ए सी डी बी को ले लो, या ए डी बी सी को ले लो, या ए डी सी बी को ले लो। सो बी सी डी कैन बी टेकन इन एनी ऑर्डर, बी सी डी कैन बी टेकन इन एनी ऑर्डर. So how many topological ordering? These all are the topological ordering, 6 topological orderings. So there are 6 topological orderings for that. So how did we did? How we are going to do? How we are going to do? So let's see again. Let's see again. So we have a, we have a B, we have a C, we have a D. Okay, like this we have. Okay, so first we are going to print A because there is no dependency. Answer is like this. Answer, we are printing A. Okay, A printed. When we are printed A deleted, and this age also be deleted, dependent age. Now B is there, C is there, D is there, but no one is there dependent on B, C, D. Now B, C, D can be taken in any order. So first I am going to take B, C, D. I can take B, D, C. I can take C, B, D. I can take C, D, B. I can take D, B, C. I can take D, C, B. 6 ways, or you can say that B, C, D are 3 people, and 3 people can be arranged in 3 factorial ways. That is 6. 6 topological orderings are there for the previous question. So you have to remember how topological ordering works. Okay. Now we have a A here. We have a A, people call A it, and B is there, and C is there, and D is there, and E is there. We have these kind of vertices. Now again, this is the question number 2 that we are going to see. Okay, now we have to just apply the topological ordering. Okay, so you have a one doubt that which are free vertices. You can say that no one is dependent on A because A is just throwing the arrow. No arrow is coming to A. A is just throwing the arrow, and D also, see that D is also throwing the arrow. So we have two kind of things. We have two kind of things. Either I can start with A or I can start with D. Okay, either I can start with A or I can start with D also. Okay, so let's see. I am starting with A. I am starting with A. Okay, I am starting with A first. We have two options. So let me write also this one. I can write also. It is starting. It is starting. I can write here. It is starting. We have two options. Either with A or with D, we can just start. Okay, we can start with A also or D also. So let's see case number 1. Let's see case number 1. We're going to start with A. Case A1, we are going to start with A. Okay, I will draw the graph also, don't worry. So A, we have taken A. Now we are when we are taking A, we can just remove these edges क्योंकि A से जो edges थे हट गई. Okay, now we have a what? We have a B there. Okay, we have a D there, we have C there, and this edge will be there till E, E, E. Okay, simply. Now when we have started with A, case A, start with A, start with A. Now again, if I am starting with B, I am starting with B. We have a 3 options again. If I can start with B, C, D, I can start with B, C, D, anything I can start. When I am starting with A, वो वाला केस देख रहे हैं. केस 1 हमारा ये है स्टार्ट वाला, और केस दूसरा क्या है हमारा? केस 2 है हमारा स्टार्ट विथ डी. तो हम ए से देख रहे हैं. जब हमने ए से स्टार्ट किया तो हमने जब ए को हमने ले लिया, ए को हमने क्या कहते हैं, प्रिंट कर दिया, तो ये वाला एज डिलीट हो जाएगा और बी सी और यहाँ पे डी होगा और यहाँ पे ई होगा. ठीक है, चलो अगेन सी देयर. हमारे पास क्या क्या चीजें हैं यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं. हम अगर बी को लेते हैं, ठीक है, हमने बी को लिया तो ये एज हमारा जा सकता है, चला जाएगा. ठीक है, बट स्टिल सी दैट ई वी कांट टेक. अगर मैंने बी ले लिया तो हम ई नहीं ले सकते. बी के बाद हम या तो सी लेंगे या डी लेंगे. तो सपोज मैंने सी ले लिया, फिर हमने ये वाली एज को डिलीट कर दिया, ये वाली एज गई, ये वाली एज स्टिल ई डिपेंडेंट है डी पे, तो हमने क्या ले लिया, डी को ले लिया. तो यहाँ पे दिमाग लगाओ, ई सबसे लास्ट में ही आएगा क्योंकि ई इन तीनों पे क्या है, डिपेंडेंट है. हेयर ई इज डिपेंडेंट ऑन ऑल 3. हेयर ई इज डिपेंडेंट ऑन all B, C, D. So it will print. It will be taken at last. Taken at
लास्ट, सो वी आर गोइंग टू टेक इट एट लास्ट। क्यों? क्योंकि अगर तुमने बी सी डी लिया, सपोज तुम कोई बोलता है सर मैं बी डी सी लूंगा, स्टिल तुमने बी लिया फिर डी लिया, सी पे तो डिपेंडेंट रहेगा ना, तभी ई को ले पाएंगे। सेम चीज यहाँ पे, ये तीनों को हम 3 फैक्टोरियल बेस में ले सकते हैं, दैट इज 6 बेस। और ऑल्सो वी कैन जस्ट राइट हियर कि सी बी डी, सी डी बी, लास्ट में ई तो होगा ही, और यहाँ पे डी बी सी, डी सी बी ई। So if I am starting with A, that is a 6 ways, that is a 6 ways. So 6 we are getting when we are starting with A. So this is the case number 1. Okay, let's see the case number 2. So we have a A, we have a and B, and here E, here D, here C. Okay, so if I am taking D first, if I am taking D first, okay, if I am taking D first, if I am taking D first, so let's see what happens. If I am taking D first, then what happens? So I can take D. Then when I am taking D, just simply remove this edge. Now, what you can take now, you have to remember. Now, after D, this whole thing will be gone. But you can't take E, B, C. क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो B, C डिपेंडेंट है A पे और E डिपेंडेंट है B और C पे. The only thing that can take after D is A. Now, if you will take A, you can just remove this one, this one, this one. Now we have a graph like this. B is there, C is there, and E is there. Right. Now we can take BC, or we can take CB, or at the end we have to take E. Okay. So D A B C E, D A C B E. This is the two ways that we can arrange the vertices. So simply, how many answers? 6 plus 2. That is a 8 answer. So the thing is that we have to just arrange the vertices. जो भी डिपेंडेंट नहीं है, जो भी फ्री है वर्टिक्स, उन्हें पहले लेना है। बहुत सारे तरीके हो सकते हैं टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग के। So this is the another question. 8 is the answer. Okay. So let's see the gate question. That is the gate question that is asking gate 24. This is a gate DA question. Very good question, gate DA question. Okay. Consider the directed acyclic graph DAG is given below. Which of the following is our valid vertices ordering that can be obtained from a topological sort of the DAG? Okay. Now simply see that anything is started with P and R is valid. We can start with P, R, or Q. So suppose that I am starting with P, then I am taking. Suppose that I am starting with P. Suppose that I am starting with P. Okay. So I am starting with P. So if I will start with P, I can just remove this one. If I am starting with P, I can just remove this one. Still, Q is dependent on R. Then we have to take R. PR. Simply, we have to take PR. Also, we can take R first, then P also. PR लो या RP लो, एक ही बात है. PR, RP एक ही बात है. So see that after P we can take R, after R we can take P. This is the only two starting possibilities. So can you check which is the starting possibility? So see that P, after P you can't take Q. This is the wrong option. After P you can't take Q. This is the wrong option. These are the two wrong options. Starting only we have eliminated. Okay. Now after PR we can take Q. We have to take Q. P visited, Q visited. Then we have to take Q. Now we are taking Q. Here we are taking to Q. Okay. This happened. Now when we are taking Q, this S will be deleted. This S will be deleted. Now we have a SB or VS option. We can take SB also, or we can take VS also. We can take SB also. We can take VS also. Okay. Now when I'm taking SB, then you can check that again. You can check. This is the RPQ. RPQ. This is the PRQVS. Okay. So PRQVS. Now we can take UT also. PRQVS. You can take U or T. You can take UT. You can take TU. So this is the correct option. And again PRQSB. PRQSB. TU. This is also correct option. TU or UT you can take here. This is also correct option. Okay. So these are B and D are the correct option. PRQSB, PRQSB, TU. देखो जब तुमने SB ले लिया तो ये भी फ्री हो गया, ये भी फ्री हो गया. UT को किसी भी ऑर्डर में ले लो. UT को किसी ऑर्डर में ले लो. तो यहाँ पे देखो तुम्हारे पास 2 फैक्टोरियल बेस, यहाँ पे भी 2 फैक्टोरियल बेस. तो यहाँ पे कितने हो गए? यहाँ पे कितने हो गए तुम्हारे? 4 हो गए टोटल. यहाँ पे भी तुम्हारे 4 हो गए टोटल. कितने हो जाएंगे? 8 हो जाएंगे. 8 में से 2 ऑप्शन हमारे क्या हो रहे थे? मैच हो रहे थे. But the main thing is that after P you can't take Q. After P you can't take Q because after P you have to take R because Q is dependent on R. So that's how you have to solve the gate questions. Very easy, 1-minute question. Okay. Let's see another question that is asked in gate exam. Okay. Now we have to solve this one carefully. Okay. Okay. So we can start with A because A is not dependent on anyone. So I am taking A. Okay. Now while I am taking A, I can just delete this one. I can just delete this one. Okay. Now
Now we have a two option. If I am taking B, suppose that I am taking B, I am taking B or and I am taking D. Okay. If I will take B, suppose that I haven't taken D, if I will take B, जब मैंने B लिया तो A और B डिलीट हो गया. Now हमारे पास क्या बचा? C और D. Now I can take C and D. Now I can take C and D. जब मैंने B C and D we can take, जब मैंने ये लिया तो okay. When I am taking C, simply I am taking C, then we have a D only, and we have E only, we and F only. Okay. Now if I am taking D, when I will take D, I will simply delete this one. Now I can take C also, I can take E also. Simply when I am taking C, I can only think like the E F, I can only think like the C F. So this is the 3, this is the 3. Again same thing, symmetric is there, this is symmetric. 3 there will be there, and 3 plus 3 will be 6. Okay, so you have to answer all the orderings of this. This is the gate question also, this is the gate question. Okay, so what is the task? What is the task? Answer in comment all possible orderings, whatever possible orderings are there, 6. You have to just answer. अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो just you have to answer. Okay, what is the answer of this particular question? Let's see. So you can start with A or B. You have two options here. So there we have a 2 factorial options, 2 factorial, 2 people, and C there is only one option. Okay, there is a 2 option again, 2 factorial. So what is the answer? 2 factorial into 1 factorial into 2 factorial, that is a 4 answer. Or simply I can say that after A I can take B, after B you can say A, but here C is C only. Now while you are taking C, you can take ED also, you can take DE also, again ED also and DE also. This is the possible way. These all are the 4 orderings. Okay, so any question if I am giving you like 1 2 3 4 5 and here 6 7 is there. Okay, suppose that this is the possible one possible graph. Here 10 11 13 14, how many topological ordering? Just simply you have to think that you can all arrange in a 5 factorial base, and it can be arranged in 1 factorial base, and they all can be arranged in 4 factorial base. That is a 5 factorial into 4 factorial is the answer. Okay, simply you have to think about this that topological ordering. तो बहुत ही सिंपल है topological ordering डिपेंडेंट नॉन डिपेंडेंट देख लो. ओके, चलो तो ये लेक्चर यहाँ पे अपना फिनिश होता है, एंड थैंक्स फॉर वाचिंग. लेक्चर नंबर 9 पे मिलते हैं फिर, और या पूरा कोर्स देख लो, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो लेक्चर की PDF के लिए. थैंक्स फॉर वाचिंग.